Kardom, pini birta arju-iktha, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-iktha. MAC Pobitro Rongpi Nilip ahavar along tomon kethe pen kesung arat atum aphan tin keron asai kedeng. Karbi Anglong Autonomous Council EM Longki Timung amethang constituency ta sanghan kepalele ajok rat atum ningduk kachepaklang. West Karbi Anglong Assam Gramin Vikas Bank Satgaon along social distance kekhamkhe. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Nilip constituency angkang along kedo MAC Pobitro Rongpi ahin pen tomon kethe pen kesung atum aphan tin keron asai kedeng. An kedamtang arui tomon kejap pen hem kanghon atum aphan tin akejoi pen keron asai kedeng. Pini kerap kepipon long atum ahemphu amen lapen arong amen lake Koilamati Joyram Ingti arong pen Lindsay Ingti, Toniram Ingti arong pen Samson Ingti, Titu Bey arong pen Ramesh Bey, Paturam Timung arong pen Kangbura Singnar lapen akaprek kaprek ta pipon. Bangso asai kedeng lake MAC Pobitro Rongpi pen japonsi laso tin keron along Nilip VDC Chairman Timothy Teron, Koilamati LAMP Secretary Mohon Teron pen danglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Pensi ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council EM Longki Timung a-constituency sanghan pen danglok ason ason akerap non anta longlelang pusi hadak arat atum ningduk kachepaklang. EM Longki Timung a-constituency mate Borjan a-constituency labangso corona avur pen ajok keduk kelak arat atum aphan sanghan deli jangthu keron palele pin adim ta dolang. Borjan havar adung arat atum aphan ke masavet sitame sanghan deli jangthu ronpon laplo. Bonta Hidipi Borjan Sing Hanse arong ke nonpu arni ta sorkar pen thangnat akerap longle pinlang pusi rat atum pachini. Lasi non labangso keso apor ahut choklem chodam athai ave kesung thektiklo. Lapen sorkar atum sitame masap suvet sitame labangso rat atum aphan kerap kepajirji aphansi choningripon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong. West Karbi Anglong along kedo Assam Gramin Vikas Bank along rat atum tangka kache-endun ajoine social distance kapatepek pusi birta nangpale. Pini Satgaon along Assam Gramin Vikas Bank AGVP ongdung arat chetongsi social distance kekhamkhe theklong. Bonsita social distance nangji pura hem arlo abangke kroi-et pen klemponlo. Bonta hong kachonghongdun arat atum ke social distance abangke matha krangsi tutur turdetsi theklong. Atangka nangkelut ke ong-e pusitame so arlo arat atum inut pen 500 lapen LPG gas mate cylinder atangka nangkelut lake 890. Kedukdet ajoine rong do-an asarpimar atum tomon arve thekdundesi la-anvet atangka sitame nangchongthumdun nangkoklo. Lasi sorkar atum tame matha pame pen ahem ahem alongle nangkeron abangsi kemeji puta rong arat atum ningjepon rinti. Athe labangso ajoine social distance kekroi nangji puta kroi thekthedetlo puta ningjepon. Dongkamukam pen birta pangdakpon Digonto Terang, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakme, kardom.